like a Hellcat. Magise Tabado Lukha Oibaduda Amuk Longninga Iro. Hey, na di kayo ha? Namay to pa at hadi luze. Tao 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 ba? Amta Tao ba? Tao da ba Tao hai bane. Nang na tha da din ai lai bak se. Kai no da di bo. Hando. Ai ko me na da kai no me. Ai ko. Ai she matam mang halle nangi khalle nida nupa thok pa malaga nangi nupa thok lamde ai shu amma yeng hau bana ai gi lambi chumni nangu ai gi oi ba phang loi da ba da matam mang halle apam nang shi wa khal kana kitha khare nang shi che se Pan pi bese Japan war mamang de pi rabane aina habdi khara hongba kam tak tu in jab na phagdra na habni ke dobi
ꯀꯥꯡꯇꯛꯇꯣ ꯆꯥꯅꯤꯡꯉꯣꯏꯗ꯭ꯔꯥꯅꯅꯦ ꯃꯥꯏꯔꯣꯡ ꯕꯤꯁꯤ ꯂꯩꯔꯛꯄ ꯆꯥꯅꯤꯡꯗ꯭ꯔꯒꯅ ꯍꯟꯈ꯭ꯔꯁꯤꯔꯣ ꯑꯁ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯅ ꯐꯤꯡꯈ꯭ꯔꯦꯗ ꯁꯨꯝ ꯇꯥꯟꯅꯕꯤ ꯋꯥꯅꯤ ꯀꯩꯗꯧꯔꯒꯦ ꯉꯥꯏꯈꯣ ꯆꯦꯡꯁꯤꯅ ꯀꯦꯖꯤ ꯀꯌꯥꯅꯣ ꯃꯆꯤꯠ ꯃꯆꯤꯠ ꯋꯥꯟꯗꯅꯕꯅꯅꯦ ꯑꯁꯦꯡꯕꯩꯔꯅꯦ ꯃꯥꯅꯦ ꯀꯩꯅꯣ ꯑꯁꯦꯡꯕꯅꯤ ꯀꯩꯅꯣ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯁ꯭ꯀꯨꯜ ꯃꯐꯝ ꯑꯉꯥꯎꯕꯗ ꯍꯜꯂꯣ ꯀꯅꯥꯔꯥ ꯅꯀꯣꯛ ꯀꯥꯏꯒꯦꯔꯥ ꯑꯗꯨ ꯍꯥꯏꯔꯨꯅꯦ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯍꯥꯏꯔꯛꯀꯦꯅ ꯅꯪ ꯍꯥꯏꯗꯣ ꯂꯥꯜꯂꯦ ꯑꯁꯦꯡꯕꯗꯣ ꯑꯗꯨꯝ ꯍꯥꯏꯕꯤꯔꯛꯀꯦ ꯀꯩꯅꯣ ꯍꯜꯂꯣ ꯀꯅꯥꯅꯣ ꯍꯦ ꯅꯪꯅ ꯀꯩꯒꯤꯅꯣ ꯑꯩꯕꯨ ꯈꯨꯜ ꯈꯨꯗꯤꯡꯒꯤ ꯆꯠꯇꯨꯅ ꯊꯤꯔꯤꯕꯗꯤ ꯅꯪ ꯃꯤ ꯎꯁꯤꯠꯇꯕꯔꯥ ꯅꯀꯣꯛ ꯀꯥꯏꯒꯦꯔꯥ ꯃꯥꯅꯦ ꯏꯃꯥ ꯕꯂꯥ ꯃꯥꯃꯤ ꯅꯠꯇꯤꯌꯦ ꯕꯂꯥ